Noas in curtzu seti de su mese abrili de su duamilla e dexaseti. Fura in Santu Antiogu. Is carabineris de s'istassioni de Santu Antiogu ant scoberta s'autori de una fura, gràtzias a una collaboratzioni de su RIS de Casteddu. Sa fura dd'aiant cumpria in Santu Antiogu a s'acabu 'e s'ispriculu condùsiu paris a su grupu tènnicu iscientìficu e biològicu de is RIS de Casteddu, cumandaus de su tenenti colonellu Mameli. Is carabineris de su logu ant denuntziau in istadu de libertadi po fura grai a unu pregiudicau de Carbònia de corantacinc'annus. S'òmini in su mese cabudanni de su duamilla e catòdixi ci fiat intrau de una ventana in una domu in Cala Saboni de propiedadi de un'impreau de Nàpoli. Po nci intrai in sa domu su furuncu s'aiat fertu lassendi unus cantu istìddius de sànguni, chi su personali specializau de Carbònia nd'aiat boddiu po ddu fai analizai. In is diis passaus a s'acabu de is isprìculus tènnicus cumprius gràtzias a is amostras de sànguni nd'est essiu su perfilu genèticu de su furuncu giai presenti in s'arcivu de is RIS e duncas ant identificau s'autori de sa fura cumpria in su duamilla e catòdixi. Est un'òmini de corantacinc'annus pregiudicau de Carbònia. Crònaca de Carbònia. Is carabineris de Carbònia ant denuntziau in istadu de libertadi po fura a unu pregiudicau de cincuantacinc'annus de sa tzitadi. S'òmini, ariseru a is cuatru de mengianu, at fatu su giru de is veturas firmas e pustis de ai averiguau chi fessint serradas o obertas Nc'est intrau in una vetura de tzilindrada manna de propiedadi de un'imprendidori de issu lassada sena si nd'acatai aberta. A pustis de ai forrogau a intru, ddoi at agatau trexentus eurus de dinai scapu. Sa faina criminali dd'ant però filmada intreu is telecàmeras de billa de unas cantu domus a costau e, gràtzias a su videu chi is carabineris ant arreconnotu a s'autori de sa fura. Passus a innantis de Alcoa. Prena 'e genti s'assemblea in s'aposentu de Santu Pontzianu in Carbònia po fai su puntu asuba 'e sa dibata Alcoa de Portuvesme, a pustis de s'atòbiu in su Mise su trinta de su mese martzu passau. Is arrapresentantis sindacalis ant amostau a is traballadoris is firmadas a sighì in bista de una solutzioni chi parit prus acanta. Una anante totus, su passàgiu de propiedadi chi s'iat a depi cumprì intre Pasca Manna a sa multinatzionali americana de s'allumìniu a Invitalia, s'agentzia natzionali po fai lompi investimentus e crescimentu de impresa e cun sa tarea de fai de filtru intre Alcoa e is possìbilis comporadoris. Su passàgiu est de fundamentu ca a cussu puntu nudda at a firmai su guvernu in s'ora de istudiai su pranu industriali propostu de Sideralloy, sa multinatzionali svitzera chi at giai mandau in Palàtziu Chigi un'oferta formali de còmpora. Su pranu at nau giòbia passau su ministru de Crescimentu Econòmicu Càrolu Calenda, de dònnia manera at a essi ogetu de acarada cun is organizatzionis sindacalis. Pranu Sulcis s'at a cumprì cun s'esàmini de is progetus de circa presentaus de s'Universidadi, de su Tzentru Natzionali de Circa e de is impresas intre su Pranu Sulcis. Funt dexi is progetus finantziaus a is chi ant andai prus o mancu unu milioni e mesu de eurus. Is progetus finantziaus pertocant s'agroindùstria, s'energia e s'ambienti, su turismu e su crescimentu sustenìbili. In su pranu s'arreconnoscit s'importu de s'innovatzioni e de sa formatzioni, at ispricau Sarbadori Cherchi, su coordinadori de sa posta in atu de su pranu Sulcis. A cussas fainas su pranu at destinau unus cincuanta milioni de eurus postus totu in is programas de importu propostus de sugetus pùblicus e privaus. Sa publicatzioni de cussa graduatòria cumprit su traballu immoi spetat a is sugetus chi ant giai arriciu o depint arrici is finantziamentus a cumpletai o a ponni in atu is programas cun s'intentu finas de mudai in impresa is resurtus de is circas iscientìficas.